Nyob zoo cov phooj ywg, tsis khoom li lawm, ob hnub no tsis tau ua zaub mov nej saib lawm. Hnub no na kuv los cub tus qaib no, tus qaib no, tus qaib Hmoob na. Ces kuv haus dub nram hauv inside no ces kuv muab tauj dub rau hauv, tauj dub ces kuv muab tsev los peb vam los ces kuv muab lam zoo tau 24 xuab moos na ces kuv muab coj los cub na, qaib Hmoob na, kuv muab coj los cub kuv lub tsu no npau na, tej npau, tej kuj npau na, ces kuv lub tsu npau lawm. Ces kuv rov qab, ces kuv muab lam tau 24 xuab moos ces kuv mam li cub rau nej saib na. Kuv cov kua xoj no, kua xoj no, ces kuv muab tus qaib no tso no ntej. Cub qaib. Kuv rov qab tawm tuaj ua nram kuv lub nkas na, ntsa khaj na, tab sis tsis yog ntsa khaj, everything yog cooking xwb na, tej tab xav, kab tias, kuv muab tso no kom pw no, sab no kom tus kua, cub no na, kab tias ib kua 20 nas this, ces kuv cub ib pliag ces kuv mam li rov qab record nej saib dua. Ib pliag siav lawm ces ib pliag siav ces kuv coj pais hauv tsev na. Kuv mam li ua qhov movie thib ob nej saib lawm. So, hnub no cub qaib no xwb os. Noj qaib vos los, qaib vos los ntau lawm ces muab nws cub no na, kuv yeej cub cub no thiab. Li ntawd na, sib ntsib dua ib pliag.